Savina, kun isä taapittain nimästä takse. Ja... Joko, ai, ja kukkuminen ja... Olemas, olemas, olemas. Ja Gricicel. Eksib ja... Mis siis tuleb? Kes lööma läheb? Savi läheb. Hüvitakse ka ja... Ei lähe, ja läheb. Winston Maynard, kes siis tõi Cardiffile meistritiitli lisaajal teises mängus. Võit saavutati. Vaatame nüüd. Winston Maynard ja Olinja. Nii, rahustab kohtunik mängu. Ai, see oleks magus siin. 34 sekundit mängitud. Ja vära! Vahetasid küll vära vahti, aga see ei aidanud. Ta pikka söötu sinna pea peale ja nüüd Williamsil ei jäänud palju puudu, et oleks Olinja üle mänginud. Vead 2-2, aga seis 1-0. Nii, kukub, aga ei, siin viga ei ole. Siis oli siin maas ja saab ise palli. Ja sööd sinna. Ja kas nüüd jäävad palliga? Ja nüüd on! Ja nüüd on pööratava! Ei! Lööb kauge! Sööd ja oi kui ilus! Oi kui ilus! Ja on olemas! 1-1! Martin Smeritska! 1-1! 1-1 kui mängitud on 6-29. Nii, kes jälgivad seda mängu, et alati on ka Eesti liigas aidanud, et kui midagi... Olesti aru saanud siis, kas mulle kommentaariumisse või ja nüüd läheb! Ja nüüd milline imeline parem nimeline ja lööki ja jalatõrje! Ja veel! Korvaatia mängija Milo Krogmet viib Slovakia meeskonna ette 2-1, kui mängitud on 7-42. Esimest korda siis turniiri favorit Slovakia meeskonna. Aha! Selline kriitika siis tuleb siit Kristiina Turenkova pealt, et kui te jumad edasi läheme, laseme Cardiffil veel ühe lüüa, aga jah, nii ta on. Enne Kristiina. Oi, ei tule! Tuleb 3-1! 3-1 tuleb! Robert Krejčko, mida ta siilis, seda ta sai! 3-1, Robert Krejčko! Mängitud 13 ja 36. Ning tervitatakse ka... Lucinetsi. Muidugi ma arvan, et võib tervitada ka Cardiffi, nii et laseme mõlemale. Fetos from Bosnia, Ibran. Ja nüüd 2-1 olukord ja läheb ilusti ja pusti! Maynard ja veel, võib-olla saab veel! Ja nüüd on! 2-3, mees kinni jää, saab kinni löödud ja teine värav! Tim Maynard, second goal. Cardiff and second goal. Thomas Kučera, Slabiš. Nii, oi, jääb ja on olemas! Ise ei löö, lüüakse sulle ja seis on 4-2. Anton Brunovski, 4-2. Kui mängitud on 5-20. Kau Kričić, et tal on üks silm kuskil mujal, kui ta oli mängu alguses. Haha, Fetus. No, 3 goals in next 8 minutes per Lucinets. Selline lõhtus ja nüüd tuleb, kas esimene tuleb sellest. Ja ai, läbi! Läbi! Algade ja on olemas! Ja Kau Kričić, 5-2. Nüüd on kõik algneliku mängijad löönud värava. All four starting players have won. Thank you. Oi kui hästi tuleb. Ja nüüd on see, et vaja. Ei, palli kautus amet ja nüüd on 3-1 olukord võimalus. Ja tulevad Slovakid, kas realiseerivad löö peale ja värav! Daniel Čerovski! 6-2! On head mängu näidanud täna ja nüüd preemiaks sai ka 11.56 mängitud. 6-2!
Tuo hyvä rova, ja nyt on voimallus, ja joku, hei, ei, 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 syöttö, ja Mika von Lucinets. Teki number 13. Tämä on päris nyt sellisestä standardista ei syntinyt, sellest standardin järgsestä olukorrasta. Esimesel poolajal sündis see kohe esimesel minutil. Vaatame, vaatame. Alex John McTowell, number 9 ja number 10 Javier, siis Xavi Rodriguez. Ja lööb peale. Jui! Milline verra! Alex John McTowell, 6-3. Siis pärast esimest kohtumist liidriks. Eesti meister Tallinna Kosmos ja Iri meister Blue Magic Football Club.